Om Swastiastu. Mogi sinareng sami ring kahanan kenak saha rahayu. Kacunduk malih sareng padewekan titiang ring channel Bali Rahayu. Wow, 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 wow. Sadurung nglantur, sampunang lali subscribe lan like nggih. Duaning subscribe lan like puniki nenten naur utawi gratis, tis, tis, tis. Malih apisan, elingang subscribe lan icen penampen utawi komentar. Matur suksema, rahayu, rahayu, rahayu. Ring galah becik sakadi mangkin, titiang maosang indik lengkara. Lengkara puniki ketah ring basa Indonesia kasengguh kalimat. Lengkara utawi kalimat punika tegesnyane angkepan kalih kruna utawi akeh sane prasida ngwetuang arti sane tegep saha maweweh pola paneesnyane. Puniki patut kauratiang santukan mabuat pisan ngeninin indik lengkara. Lengkara utawi kalimat ketahnyane kakawitin antuk aksara murda utawi urup kapital miwah ring pamuput lengkara madaging ceciren utawi tanda cecek, ring basa Indonesia kawastanin tanda titik. Lengkara utawi kalimat kakepah dados tiga. Kapertama wenten lengkara nganutin linggih utawi kedudukan. Kaping kalih lengkara nganutin panees utawi intonasi. Kaping tiga lengkara nganutin jejering utawi subyek. Inggih, sane mangkin tiang maosang indik lengkara nganutin linggih utawi kedudukan. Lengkara nganutin linggih utawi kedudukan kakepah dados petang soroh. Kapertama, jejering utawi subyek. Kaping kalih, lingging utawi predikat. Kaping tiga, panandang utawi objek. Kaping pat, pidartaning utawi keterangan. Maosang indik pidartaning utawi keterangan puniki kakepah malih dados petang soroh, minakadi, kapertama, pidartaning genah utawi tempat, kaping kalih, pidartaning galah utawi waktu, kaping tiga, pidartaning wilangan utawi bilangan, kaping ungkur, pidartaning kahanan utawi keadaan. Inggih, sinampura indik imba utawi conto nenten kadagingin. Pastika sami sampun uning. Inggih, selanturnyane lengkara nganutin panees utawi intonasi kakepah dados tigang soroh. Kapertama, lengkara pamidarta utawi kalimat berita. Kaping kalih, lengkara pitaken utawi kalimat tanya. Kaping tiga, lengkara pituduh utawi kalimat perintah. Inggih, nglantur malih sane mangkin titiang maosang indik lengkara pamidarta utawi kalimat berita, inggih punika lengkara sane nlatarang parindikan utawi keadaan. Umpami utawi contohnyané, titiang ngranjing ring SMA Negeri 1 Semarapura. Malih nglantur ngeninin lengkara pitakén utawi kalimat tanya. Lengkara pitakén utawi kalimat tanya inggih punika lengkara sané tetujonipun nunas pasaur saking sang sané katakénin. Panunas ring ungkur lengkara ketahipun ngunggahang intonasi tanya. Umpami utawi contoh, Luh Ayu, saja I Luh suba ngelah tunangan? Nglantur malih wénten lengkara pituduh utawi kalimat perintah. Lengkara pituduh utawi kalimat perintah inggih punika lengkara sané tetujonipun nganikain utawi menyuruh anak tiosan mangda maparilaksana utawi ngambil pakaryan. Umpami utawi contohnyané, Gedé Arya, tulungin jebos beliang lontar. Nglantur malih lengkara nganutin jejering utawi subjek. Lengkara nganutin jejering utawi subjek puniki kakepah malih dados kalih soroh. Inggih punika, kapertama wénten lengkara lumaksana utawi kalimat aktif, kaping kalih wénten lengkara linaksana utawi kalimat pasif. Lengkara lumaksana utawi kalimat aktif inggih punika lengkara sané jejering lengkarannyané nglaksanayang pakaryan. Lingging predikat lengkarannyané ketah marupa kruna tiron, mapanganter anuswara nya menenga. Contohnyané, Beli Madé nusuk saté, Ni Nyoman nyampat ibi sanja, I Lubdaka manah kijangé ento. Nglantur malih ngeninin indik lengkara nganutin jejering utawi subjek. Kaping kalih wénten lengkara linaksana utawi kalimat pasif. Lengkara linaksana utawi kalimat pasif inggih punika lengkara sané jejering lengkarannyané keni pakaryan. Lingging utawi predikat lengkarannyané ketah marupa kruna tiron mapanganter ka miwah mapangiring in miwah a. Umpami utawi contohnyané, saténé katusuk baan Beli Madé. Bungané adepa tekén Luh Sari di Peken Klungkung. Galengé tegakina tekén panakné. Inggih, wantah kadi asapunika dumun indik lengkara, mugi-mugi wénten pikenohipun. Manawita wénten atur titiang sané nénten manut ring arsa, nénten lali titiang nglungsur geng rena pangampura. Puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.